Total na 14 ambulansya ang pig-turnover kasudma kan Department of Health Bicol sa nagkapirang rural health units asin piling ospital sa rehiyon. Enterong Type 1 ambulance ang pig-turnover kan departamento na nagkakantidad nin 1.9 million pesos kada unit. Sigun kay Engineer Ruwenjin Punzalan, ang coordinator kan Health Facility Enhancement Program kan DOH Bicol, obeto ninda na makapagtaong alalay sa mga piling RHU sa rehiyon na nangangaipo sa nasambitan na lunadan na makakatabang ng God sa pagsalbar nin buhay. Pag sinabi nating Type 1 ambulance, ito yung mga ambulance na fully equipped sa loob. Merong defibrillator, merong mga oxygen dyan sa loob, merong mga stretcher na anytime na makapag-transport sila ng mga kanilang mga pasyente dahil alam naman natin na kung minsan may mga municipalities na malalayo na bago ka makarating sa isang ospital, pwedeng doon pa lang sa on the way maano na yung pasyente, hindi niya na maabutan yung medical assistance na kanyang hinihingi. Sa laog kan ambulansya, may mga ekipahe man na magagamit sa pagsalbar nin buhay, arog kan defibrillator. Ang pananaw nin ambulansya ang nasa lindong man kan Health Facility Enhancement Program kan departamento. Kaya itong HPEP na to, nagbibigay kami ng mga ambulance, mga equipments, at saka infrastructure. Sa mga equipments, yung mga big tickets namin na naibibigay, mga CT scans, mga dialysis machines, mga medical equipments, dental equipments. Yun yung mga equipments na naibibigay ng HPEP through the Department of Health. Katakod kay ini, hangad man kan departamento na lugod ingatan kan sa indang mga benepisyaryo an sa indang mga pigdonar na ambulansya para sa masaloy na serbisyo kan nasambit na mga lunadan. So, ang pakiusap na lang natin sa ating mga kababayan, sa ating mga local government units na pag-ingatan po natin itong ating mga ambulance kasi pambihira po na mabigyan tayo ng pagkakataon na mabigyan ng magandang emergency vehicle na meron ng mga equipment sa loob. Sana mapag-ingatan natin ito na kung ano yung kinuha nila dito as brand new, 5 years, 10 years from now, ma-maintain nila para makapagsilbin to the maximum sa kanilang mga constituents. Sa Mayo, piglalauman na liwat na makakapagdunar nin mga bagong unit nin ambulansya ang DOH Bicol sa iba pang parte kan rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.